Exodus bung 4. Pathian in thillamdang hihtheihna Mosi a pia. Huan Mosi in a dawng a, a hina a, ngai in, a hon gingta kei ding ua, ka aw leng a na ngaikhe sam kei ding uh. Na kiangah Toupa a kilak kei, a chih ding ziak un, a chi hi. Toupan a kiangah, na khut a bang ahia, a chi a, aman, chiangkhun, a chi hi. Aman, leitual ah khia in, a chi a, leitual ah a khia a, gul a hong suak a, huai apan Mosi a taikhe ta hi. Toupan Mosi kiangah, na khut zankhia inla, a mei ah man in, a chi hi. A khut a zankhia a, a mei ah a man ta a, a khut ah chiangkhun a hong suak nawn hi. Huchiin a pipute uh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian na kiangah a kilak chih a gintakna ding un, a chi hi. Toupan a kiangah, tuin na ang ah na khut koih in, a chi nawn hi. A ang ah a khut a koih a, a zan khiak takin, ngai in, vuk bangin a khut a phak ta hi. Aman, na ang ah na khut koih nawn in, a chi hi. A ang ah a khut a koih nawn a, huan a lak khiak leh, ngai in, a khut khat lam bang a hong suak nawn hi. Huan hichi ahi ding a, a hon gintak louh ua chiamtehna khatna leng a ngaihkhiak kei uleh chiamtehna nanung a gintak ding uh ahi ding. Hichi a hong hi ding a, hiai chiamtehna nihte a gintak louh lai ua, na aw leng a ngaihkhiat kei uleh, lui apan tui na la dia, gam keu ah na sung ding, lui apan na tui lakkhiat gam keu ah sisan a hong suak ding hi, a chi hi. Mosi in Toupa kiangah, Aw Toupa, midang nal ka hi kei a, chiklai mahin na sikha kiangah a thu na gen nungsangin leng midang awk leh pau zekai ka hi zaw hi, a chi hi. Toupan a kiangah, mihing kam bawl kua ahia, ahihkeileh pau theiloute, nangawngte, muhnate leh mittawte kua bawl ahia? Kei Toupan ka bawl ahi kei maw? Huaiziakin tuin kuan inla, na kam ka ompih dia, na gen ding ka hon hilh ding, a chi hi. Aman, Aw Toupa, hehpihin midang sawlin, na sawl dingpa khutin ka hon ngen hi, a chi hi. Mosi tungah Toupa a hehna a sou ta a, Aron na unaupa a om kei maw? Aman hoihtakin thu a gen thei chih ka thei, huan ngai in, nang kimuhpih dingin a hong paikhia a, a hon muh chiangin a lungtang a kipak ding hi. A kiangah thu na gen dia, a kamah thute na guang ding, na kam ka ompih dia, na hih ding ka hon hilh ding. Amah mite kiangah na thugenpa ahi dia, amah nang adingin na kamtang ahi dia, huan nang amah adingin Pathian tang na hi ding hi. Chiamtehnate na hih dingin na khutin hiai, na hihna dingin hiai na khutin hiai chiangkhun na tawi ding ahi, a chi hi. Mosi Aigupta ah a kik nawn. Mosi a kisa a, a sungpa Jethro kiangah a kik a, a kiangah, kon ngen ahi, hon paisak inla, Aigupta gam a om ka unaute kiang ah ka kik dia, a dam lai uhiam chih ka va kan ding, a chi hi. Jethro in Mosi kiangah, damtakin va hoh in, a chi hi. Toupan Midian gama Mosi kiangah, pai inla, Aigupta gamah kik nawn in, thah hon tum mi teng lah a si ta ngal ua, a chi hi. Mosi in a zi leh a tapate a pia, sabiltung ah a tuangsak a, Aigupta gamah a kik nawn ta hi. Mosi in a khutin Pathian chiangkhun a tawi hi. Toupan Mosi kiangah, Aigupta gama kik nawn dia na kuan chiangin, na khut ah ka koih huai thillamdangte leng, thillamdangte tengteng Pharaoh ma ah hih ngeingei in, himahleh a lungtang ka khauhsak dia, huchiin mite a paisak kei ding, a chi hi. Pharaoh kiangah Toupan Israel ka tapa ahi, ka ta masapen, a chi hi. Kon chi ahi, na hon sepsak theihna dingin ka tapa paisak in, paisak na nial leh ngaiin na tapa ka that ding, na ta masapen ngei na chi ding hi. Lampi a khualbuk ah hichi ahong hi a, Toupan amah ana tuak a, thah dingin a zong ta hi. Huchih laiin Zipporah in suang hiam tak khat a la a, a tapa zekmuk vun a at khia a, a khe bul ah a khia a, Kei adingin sikai pasal na hi taktak hi, a chi hi. Huchiin amah a paisak hi. Zekvun ziakin sisan kai pasal na hi, a chi hi. Toupan Aron kiangah, Mosi tuak dingin gamdai ah hoh in, a chi hi. A va hoh a, Pathian tangah amah a tuak a, a tawp hi. Mosi in amah sawl Toupa thu tengteng leh amah a piak chiamtehna tengteng toh Aron a hilh hi. Mosi leh Aron a paita ua, Israel suan upate tengteng a kaikhawm vek uhi. Mosi kianga Toupan thu a gen tengteng leh mite mitmuh a chiamtehna a hih tengteng Aron in a genta hi. Huchiin miten a gingta ua, Toupan Israel suante a hong veh a, a gimna uh a muta chih a zak tak un a lu uh kunsukin a beta uhi.